Тесто можно. Да? Угу. А кона-кона артыть мейле тонсь башка снимсить маласто. Ладно, ладно. Дарья Степановна, ней минь кортатано вана те Те оршамодонть. Те оршамодонть. Кода сон лемезэ? Те оршамонть лемезэ покай. Покай. Те коень кирдань ютавтомка покшчинь покай. Панаронть эйсэ сон мейсэ явови? Сон истя может теке панар, весе ставксозо, мерсинек кроявксозо, весе теке, весе теке. Истя сивесь керязь, истя зиресь керязь, панаронтяк истя зиресь керязь, но покаесь пек сюпавсто викшнезь. Ну, вот минь уж нетяно. Тесэ ванснек лавтов сёрмат, мештесь пек сюпавсто викшнезь, эльзиресь пек сюпавсто викшнезь. Эльзире тень лемезэ. Эле сире. Эле те потоп, да, да, а сире те пелькс. Эле тоже икельксэсь. Да, да. А мезеньки сон тейневи? Пельксэзэ. Кона мери эскельдямс седе шожда улезэ эрзянь оршамотне кувакайть, кона мери те ледстявты а содан видеть кечкерить авань органыть, таго мезе символ кандыть, ки соды. Тесэ весе салавантень эрзянь философиясь эрзянь ульнесь пек домка. И истя жо таго ламо мазыйкат лангозонзо, истя жо пулайсь, истя жо каркс кушак, и вана те пангось. Те уж мирдень экшсэ ава. Эрзянь оршамось кортыця ульнесь. И зярдо кавто эрзят вастовильть, сынь сеске оршамонь коряс уже чарькодильть, кие кодамо буень. Ульнесть буень тешкстнэ, родовые знаки, буень тешкстнэ оршамосонть. Варшты эрзясь, ага, те Лемезинь буень, те Промзань буень, те Кемаень буень. Сеске чарькодить тешкстнэнь содылизь, ней минь мезеяк а содатано. А сынь весе эрьва буень, родонь тешкстнэ. Вот, да, вот тынь кортыде, что тешксы. Секскак, ну, ну, если чарькодян, что тесэ ульнесь кодат-бути знакт, тешкст, Тешкс. Конатне кортыть, что те кода-бути буентень. Мон секс мерян, да. содылизь буень тешкстнэнь. А те не уже кияк а соды. Кияк а соды. Кона-кона вана Кочкурбуень Сурвелесэ мерсинек крестной ланга, ташто крестной ланга ванстовсть, конань-конань тешксэст. Ну и крестной ведь наксадыть, прыть и паро, а од крестнойс кие теи, тешксэнзэ кие а теи ней уж. И еще мезень коряс содавиль. Пряс путомань коряс, пангонь коряс. Буди прясуе, прясонзо те тейтерь, од тейтерь. Од цёра монь показонзо содавиксэкс теевить, чаравтник перькандо, налксек, а пангосо иля эце, сон уж мирдень кедьсэ. Видестэ, видестэ. Мирдень экшсэ Те вана истямо. Од деревань оршамось, истямо оршамосо мирденень лисить, пек сюпав, мазый оршамось. И тень минь нейтяно, что те вана пулай седе кувака тунень коряс. Те седе буто алкуксонь коряс. Чарькодим сон тоже алкуксонь. Алкуксонь прям кумажавиц. Кумажавиц. Весе вельтязь. И пек стака сон ульнесь. И стака. Те свал минь нейтяно Ярмак, ярмак. Эрьва кодат минень бубенчик Да, буде семья, например, кудораськесь ульнесь сюпав, значит, сонзэ Сон седе ламо и сиянь, и сиянь на той сиянь А те вана бисерце. А тесэ човалясо весе човалясо викшневи. А покшчинь, конат-конат, покшчине пек мазый пулайть оршить на кавтонь кирда. Алга суретне. Раужот, а ланга еще вейке пулай якстере суре марто. Но сети седе нурькинька. Суре пулайтне седе нурькинька. И седе мольни седеяк мазый. Те вана истямо. Те од авань панго. Зярдо авань чачнема шказо юты, сы сыречизэ, сон уш эйкакшнэ, а чачтыли, сон сонензэ а мереви истямо якстере панго кандтлеме. Сон орштыль ашо панго. Конань мерить сыре авань панго. Те и то монь мазый, те озксонь ютавтомс теезь. Но удалга пацясь ашо. А вана тесэ якстере? Тесэ якстере, а те, значит, од ава. Да, чачтыця. Чачтыця. А те сыре авань. Сон чачты. Якстере тюсось уже. Якстере. Эрзятнень философиясо, эрзянь чарькодемасо тюстнэнь смустест истят. Сехте вечкевикс тюсось те ашо, те пазонь тюс. Священный цвет. Пазонь тюс. Раужось минек аволь траур. Раужось те мода масторава. Вот ванан тесэ вот раужо тюс тоже Да. Вот те аволь траур. Те масторава, те мода, конань лангсо ломанесь эри. А якстересь те верь, тол, чипаесь, те эрямо. Масторонть лангсо эрямо. И истя ладсо колмо тюст, тюст и смустест. Пазось, пазонь тюс, Модась. модась, раужось, и моданть лангсо эрямось, якстересь. Вана эрзянь философиясь. Да. Чарькодеви. А вот ней еще раз ёвтнинк инескеть. Вана те кода пельксэнть лемезэ? Те сиве. Те. Тесэ сиве. Те сиве. Сон или эль вана истя вана, видьстэ керявиль, эль вана истя теевиль. Ульнесь домка удавинетнень. Аволь керявиль, сэнькс керявиль, мекс. Панарыть эйкакшонь потявтомсто. Аволь кепедемензэ а кармат. А, чарькодеви. И сон тесэ потесь таргамо эйкакшонть андомс. Потявтомс эйкакшонть. Чтобы функционально. Да. И тесэ, тесэ кавтонь-кавтонь сюлгамот кандтлильть. Мекс керявксось пек домка, сон вейке сюлгамосо нешкесь а кекшеви, секс и алов, и верев сюлгамо. Вана те лемезэ сиве. Седе тов тень. Лавтов прят, те лавтов сёрмат. Аха. Те лавтов сёрмат. Лавтов сёрмат. Аволь викшневкст, аволь Лавтов сёрмат. Лавтов сёрмат. Секскак эряви теемс вывод, что сынь мезе-бути кортыть минек. Кортыть сёрмат. Письмена. Да, письмена. Роспись. А вот тень викшневксэнь коряс, вот ней сёрматнень коряс, можно мезеяк ёвтамс, мезе ланга сынь кортыть? Мезе, сынь тесэ весемеде ламотне Чипазонь тешкст, солярные знаки. А, Чипазонь тешкст. Весемеде ламотне. И кода Чипазось лавтов лангсо. Вере. Вере, вере. Вере. Чарькодеви. Те вана, Те те ожапе. Ожапе. Вот Те ожаки. А, ожаки. Ожаки. Те не весе сюпавсто викшневи. Викшневи, да. Ожаки те лемезэ. Те те ожапе, те сывана икельга таргавкс. Те икельга таргавкс. Те икельга таргавкс. Те эльзире, эльзире. Те вана? Эльзире. Те пелькс. Алксось пелькс. А, то есть алксонтень мерить. Да, пелькс. Алксонтень мерить. Удало те сывана, неть вана удалга сёрмат. А, вот неть вана сёрмат. Неть удалга сёрмат. Те удалга сёрмат. И эрзянь вейке орнаментэсь, вейке арткесь, ськамонзо а эрси. Сон косо-бути таго одс тееви. То есть ськамонзо Ськамонзо а эрси. Косо-бути тееви. Ней, инескеть, ёвтниде... А неть таргавкст вана, неть таргавкст. Ну, показань мон вот неян таргавксо седе сюпав, седе Чарькоди сон покайсь покшчинь оршамка. Покшчинь оршамка. И ней инескеть ёвтадо мейсэ явови эрзянь викшневксэсь, весе лия викшневкстнэде. Минек ули кодамояк техниканок? Кода ино, минек весемеде сеедьстэ вастневи эрзянь тештине мерить тензэ. Те кавксо налт куншкас. Кавксо ёндо, кавксо ёндо весе куншкас сялговить. Тенень мерить эрзянь тештине. Истямо техника, истямо киньгак арась. Ули болгарский крест, тосо еще такинь крест, мезе. А эрзянь тешти тештине секс мерить сон, руссак мерить тензэ эрзянская звездочка, эрзянь тештине, те эрзятнень. Викшнема техникась тештине. И весемеде сеедьстэ вана тонган Да, да, да. Вот тесэ, да, вот ванон, бути седе маласто ваномс, то сон алкукскак тосо эрзянь тештине. Тесэ вана тештинесэ викшнезь. Тесэ улить таркат аволь тештинесэ, те вана чирьставкст. Чирьставкст. Чирьставкст, да. Косая стёжка. Косая Чирьставкст, стёжка. ага. Улить лията таркатнесэ, улить версинек и трёшниккеть лемест. Но весемеде сеедьстэ тештинесэ Ну вот ванан, что викшневксэсь, сон викшневи как кумбо ладсо. Эрзянь викшневксэсь Тосо явови юткова арасть. лиятнень эйстэ теньсэ сонзэ мерить кумбоставкст. Ковровая зашивка. Кумбоставкст. Он рельефной, истямо лангс ливтезь, как выпуклой. Вот. И весе, весь вельтяви пецек. Юткт арасть кошт. А мокшонь викшневксэнть эйсэ, мокшонь викшневкс седе чуро. Сон ютксо викшневксэнть ютко улить кошт, чаво таркат. И сынст орнаментикаст лията. Сынст орнаментикасткак лията. А тесэ кумбуставкс, те как ковровая кумбус. То есть мокшонь викшневксэсь лия, а эрзянь лия, эрзянь викшневксэсь лия. Хотя улить, видьстэ меремс, вейце мерсинек, тосо сынст эрси чирьставкс. Сынст весемеде ламо гладь. Гладь. Да. А эрзятне вот те эрзянь. Раиса Степановна, зяро истят полка, зяро истят панарт эрзянь авась, эрзянь авантень эрявсь теемс стамс? Мирденень лисемазонзо тейтересь эрьва ютко минутыненть викшнемас. Бути пиресэ, паксясо, вирьсэ, косо важодема арась, викшни, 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 а мирдень лисемадо икеле зярдо уже чиясызь, Мерсинек тосо кавто недлят или колмо недлят полуямонть коенть ютавтомас. И сонсь викшни, и ялганзо тензэ лездыть. Эрявсь викшнемс пек ламо. И панарт, и руцят, и нардамот, и цёрань панарт. Эрзянь одирьвась пек ламо казнеть теиль. Авалтынь атявтынь, мирдень ялакстнэнень, лелятненень, сазортнэнень, патятненень, тосо кона крёстнавазо, кона киезэ. Кевкстема, мезекс сон весенень кази? Истямо коесь ульнесь. Истямо коесь ульнесь. И весенень казнеть теема. И викшнемс эрявсь пек ламо. Коцт пек ламо эрявсь. Секскак викшнеме Тейтерьканть озавтылизь сисем кавксо иесэ викшнеме. И сон мирденень лисемазонзо сонсь викшниль эстензэ улипаро. Мейле, зярдо сон лиси мирденень, тесэ эйкакш чачить, сон шказо уже аволь ламо кармилеме. Кудонь тевть, паксянь тевть, пирень тевть. И секс тейтерь шкане, тейтерь пингене сон викшни, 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 аноксты, лиясто аноксты ки соды зяро иенень. Те лемезэ сисеметь сисем иесэ Сисем кавксо иесэ. Сисем кавксо иесэ саезь сон Ушоды чиямозонзо видьс, сон эстензэ весе, кода ней вешкить кортамо гардеробонзо весе. И мирдень гардеробонзо сон весе оршамонзо сон тейсы. И стака задача, стака через стака. Теде башка сон так Да, вот пиресэяк, Сисемиесэ тейтерькинесь истя а карми. Натой ковалдосо викшнильть. Ковалдосо. Натой ковалдосо викшнильть. А чарькодеви, естественно, электричество надо лампа куда-то карасельть. Чевкссэ, чевсялдумань кирвазьсыль, вишка тосо эйкакшкесь вансты, чевкстэнь ковалтни, а тесэ явась и тейтерькась викшнить, викшнить, викшнить. Зярдо чевалдо арась, ковалдосо викшнить. А стяко сельмест мене сэредильть. Ну да, Раиса Степановна, инескеть ёвтынка зяро, ну, малав те палянть те ламо костюмонть делают, он ёвтан произведение искусства питнезэ, вот неень шкань ярмаксо. Неень шкане тень питнезэ сядо тыщадо ламо. Сядо тыщадо ламо. Сядо тыщадо То есть мон, можно мерем, что мон могу шуба рамамс, а вот тень мой, мой уж рамали. Сядо тыщадо ламо. Мекс те кедьсэ теевть, аволь машинкасо, аволь машинкасо те кедьсэ теевть, и те шкинема, творчество, те художественные произведения. И художественные произведения зярдояк дешёва а эрси. А тынк ульнесть истя случай, например, эрямосон, зярдо ульцява, например, ютатадо, истямо вадря мазый оршамосо ды киньгак истя сельмензэ чава ды мери, ну вот миинк, монень инескеть, мон тосо ярмак пандан, истя ульнесть? Монь ульнесь истямо вейке тев, вана се панарсонть мон якинь, а содан кодамо-бути мероприятие ульнесь, мон эрзянь оршамосо ульнинь, а се панарсонть аволь те полкавсэнть. Се аволь уш истя пек сюпавсто викшнездяк, но ялатеке. И совинек лавкас, монь мельс тосо тусь алкуксак шубине, нумолонь. Ашо нумолонь шубине. Ну, нумолонь шубинесь сон аволь уш пек вельть питней эрси, сон а кувать кандтлисак, сеске тели, невели, пры поназо. Мон карминь онкстнеме, каия, шказо ульнесь теле, ланга оршамом каия, и совась лавкань азорось. Кода неизе, какая рубаха! Давайте продайте меня, нет, это не продается. Берите шубу, а вы мне эту рубаху. Нет. Я говорю, ваша шуба рядом с этой рубахой, с ручной работой, ваша шуба ничего не стоит. Вот. Арась мон эзия мие, полавтомо истямо те валкокс ульнесь. Ульнесь. Неть, неть тевтне пек питнейть. Монень тень, тень викшни аволь мон, тень Игнатьева Людмила Федоровна викшнизе, конань пельде мон мейле монсяк викшнеме тонадынь, и вот сеть оршамотнень уш монсь викшнинь. А тень вейксэньгемень иестэ викшнизе монь Людмила Федоровна Игнатьева. Мон пек покш сюкпря ёвтан, неть авась уш арась масторонть лангсо, сон тусь тоначив. Но покш сюкпря ёвтан те авантень, сон монь тонавтымим эрзянь оршамонь анокстамо, эрзянь оршамонь викшнеме. Мон зярдо музейстэ неинь сонзэ важодевксэнзэ, истя мелезэм тусть. Мон мелькайневтинзензэ минь вастовинек, карминек кортнеме, местнеме меле ялгакс теевинек, и натой мартонзо вейсэ кедьёрмадокс рукопись анокстакшнынек. Виде сон те шкас эзь нолдаво монень, ярмакт арасть, но сон анок теезь, ансяк эрявить ярмакт нолдамганзо. Тосо весе эскельксэнь эскелькс невтеви, кода теевить эрзянь викшневкстнэ, кода анокстави эрзянь оршамось. И мон Чилисемасо урокт мартонзо викшнемань ветинек, неть уроктне самай те книганть пусмонть юрс арасть. И мон сонензэ пшкадинь, Людмила Федоровна, а вы бы не могли сон рузава? Рузава. Мон мезе абунгавтымим. Мон викшнесь рузава? Рузава. Тынь тонавтыдизь рузава? Рузава. Эрзянь оршамонь анокстам, тонавтымим рузава. А сон Мон абунгадым, мерян, тон косто, кодамо мере эйкакш пингем ютась эрзянь велева. Тетязо ульнесь председатель колхоза, коммунист, ков кучсызь, тов молят. И сон покш велесэ эйкакш пингезэ ютась, лият эрзянь велева эрсекшнесь. И мери мон кургонявтызь ваннынь, кода 37 иетнестэ, аватне эрзянь аватне, кона-кона велетнесэ якильть эрзякс оршазь. И кода сынь мери сыргить, и мон ваннан мельгаст кургонявтызь чувтман ёвксынь, теке ёвксто мери лиссть, и чимбулдыть те мери вана читнякайтне, вот, минень плёскат месть, и сиянь гайть моли мельгаст алкуксак, ведь вана кинь ульнесть пекинь умонь кезэрень те чольдерькайтне и сиянь ярмакт ульнесь, и эрьва кодат лията чольдерькай, и зярдо мери эрзява эрзянь тейтересь моли мельгандо сэтьме-сэтьме истямо сиянь гайть маряви. И мон мери теке ёвксонь фея мельга мельгаст. И монень те истя вечкевсь, и зярдо мери мон касынь, монень пек мелезэм тукшнось и бажинь тонадомс викшнеме. И карминь мери якамо краеведческой музей, тосо запасникс нолдызь, мон кувать мери тонавтнинь эрзянь оршамотнень кода викшневить. А викшнеме сон маштыль истяк, тонадокшнынь уш викшнеме. Но монень мелем ульнесь эрзянь тонавтнемс, кода эрзятне викшнить. И мейле тонадынь. Тонадынь мерят, и карминь анокстамо. И вот мон сонензэ кармавтыя мерян Максимкинзэ энялдома эринь монень а оршамо анокстамс. Сон мери тонеть мезекс? Сундуксо кармат кирдеменде. Сундуксо кирдемань туртов мон важодеме а карман викшнеме сельмегем ливтнеме ёмавтнеме сельмем. Мерян аволь сундуксо кирдемензэ а карман мон истямо истямо киян сеедьстэ якан ломантнень марто вастовомо, стихень ловномо, ловныця марто вастовомо, мон кармавлинь лиснеме эрзянь оршамосо. Тон алкукс кармат эрзянь оршамосо лиснеме ловныцятнень икелев? Карман. Сестэ кундан, карман тееме. И кармась тееме, анокстынзе. Ну, сон уш пенсиясо ульнесь, косо тейсь важодезь мезе, теке тевезэ ульнесь, сон пельиес. Пельиес. Пельиес тень анокстызе. Оршамонть весе пангойнек, пулайнек, пукайнек. Пельиес анокстызе. Профессионалонтень тень пельие. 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 Ну, сон тейсь, тейсь, тейсь. Кода меремс, апак неотрывно отработать. Да, да, да. А монсь мейле, кода карминь викшнеме, мон мерсинек панарынь, кавто иеть викшнинь. Ну, мон важодинь. Да. Мон важодинь, мон чопо важодема таркасан, мейле зярдо юткошка мерсинек субботат недлячить, велев ардылинь, аванень лездамо, пирева кува. И ансяк зярдо юткошка минутынеть косто кодявить, мон се шканть викшнян. Чарькодеви, монень сатотсь мик кавто иеть викшнемс. А ней муцяка а важодян, пенсиясан, ней викшнян. Она нардамось косо, сейчас нардамонть невтсынек. И Людмила Федоровна монь тень анокстызе, мон мельспаросо эсензэ лиснинь ловныцятнень икеле, мейле Ладзурьсэ морсинь те покаенть эйсэ. Оршамось чарькодеви пек мазый, монь мелезэм тукшны, лисят эйсэнзэ теке инязорава. Да, мон чарькодинь, что сядо тёжадо Те сядо тёжадо ламо. Ламо, те значит, от кучи от габана тельня вакссонзо даже а аштить. Кода вам кортнесь, вакссонзо даже эзть удо. Раиса Степановна, сюкпря, тынь весе кевкстеманок лангс максыде каршо вал, ней ушодтано седе тов.